Kata Pak Ustadz, jawab salam itu hukumnya wajib. Ada tiga orang yang tidak boleh wajib menjawab salam. Yang pertama tuh Orang yang bukan agama Islam. Cakep. Nah, kalau yang kedua, Orang gila. Betul. Nah, kalau yang ketiga, Orang budek. Ayo ulangin. Yang jawab salam paling gede, utangnya pada lunas. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, pada ketahuan nih utangnya. Pada banyak. Iya.